No cae. ¡Hola! ¡Hola! De mi boca de dragón prehistórico sale un aliento, un viento, una llamarada que despeja el avance de la niebla. Algunas noches vuelven a aparecer las luciérnagas como memoria viva de la existencia de los sueños, de lo hermoso. Tomás, nosotras vivíamos entre catres casa, catres barco, catres cobijo de sábanas de sacos de harina que nosotras limpiábamos y blanqueábamos hasta que quedaban como nuestra cordillera de los Andes. Nosotras nos abríamos para ser penetradas y traer niños al mundo. Yo no. No alcanzamos, Tomás. Tú no quisiste, Manuela. No hubo tiempo, Tomás. Era tanta, tanta la pasión que sentíamos. Nuestra vida se iba construyendo entre los yuyos y el barro, dentro de los dedales de oro pariendo chiquillos. El mundo salpicado de duraznos en flor y parras de uva moscatel donde flameaban banderas chilenas hechas jirones, pobres pero limpias. Y soñamos, soñamos, soñamos para construir el reino. Manuela, aquí estoy, a tu lado, Manuela.
Siempre. Nuestros antiguos llegaron por el norte, por los mares de Chile. Desde el sur llegaron. Había crisis. Niños de gente sudada, amontonados, sin mucho saber dónde soltarían los huesos. Nada tenían. Algunos con sus mujeres, 4 o 5 hijos, sin mucho saber en qué callampa o conventillo inmundo soltarían los huesos. En el zanjón de la Aguada, los niños a pata pelada, los incendios, la privación, era mucha la marginación. Una monedita, una monedita. ¡Esto roto! ¡Han sacado montañas de salitre, de cobre, de plata! Es lo que hay que hacer. El país tiene que progresar. En otro tiempo había sido sacando montañas de plata y nosotros picando la veta. Y moneda, pa' nosotros ninguna de plata. 3 chauchas pa'l puchero. 2 pa'l pan y 1 pa'l té. ¡Son los piojentos de Chile! ¡Los patipelados! ¡Los pidigüeños! ¡Siempre pidiendo algo! ¡Jodiendo la pita! ¡Revolviendo el gallinero! Estamos en crisis. Estamos en guerra. ¡Es tan difícil de entender! ¡A apretarse el cinturón, se ha dicho! Tanto me lo apreté que un día me ahorqué. Desde siempre se nos niega lo que por justicia nos toca. Las huelgas nos cuestan semanas. Llegan los milicos, por ahí nos matan. Vivimos pasando hambre, así nos tratan. Hay que salvar la patria de estos rotos piojosos que piden y piden sin entender nada de economía. Se joden, se pelean con la mujer, con los hijos, tienen malas costumbres. ¡Rotos de mierda! Me tienen hasta la coronilla. ¡Que saquen los caballos a la calle! Nos habían condenado a vivir afuera de las ciudades, donde no molestáramos con nuestros olores, donde no vieran a nuestros hijos panzudos, donde no incomodáramos con nuestra fealdad de pobre. Pero igual nomás la vida la hicimos. Entusiasmados, organizados. El que no aprende a gozar esta vida, Tomás, es un pobre diablo. Quiero casa firme, aunque esté destartalada. Quiero casa firme, aunque esté destartalada. Casa donde crezca mi cantar. Casa que me cuide de la sombra. Mi papá se llamaba Sergio y mi mamá era la Rosa. No me crié con mi papá. Recién lo vine a conocer cuando tenía 12 años. Mi mamá me tuvo soltera. Mi papá partió una noche. Una noche oscura de la tierra. ¡7 añitos cumplo en la casa de mis padres! Mi mamá se casa. El hombre viene saliendo de la cárcel. Mi mamá no sé si lo sabe. No alcanzo a tener casa. Casa beso, casa barco, casa sombra de árbol, casa cielo. Que me abrace la noche oscura en mayo. La noche oscura en mayo. Casa beso, casa barco, casa sombra de árbol, casa cielo. Que me abrace la noche oscura en mayo. La noche oscura en mayo. La noche oscura en mayo.
mi padrastro se pone borracho, le pega a mi mamá. Mi padrastro levanta una varilla. Es varilla de mimbre. Mucho me pega. Mucho me pega. Mi cuerpo lo recuerda. Me quedo rota la ala izquierda. Ay, quiero casa vientre de mi madre. Casa donde criar chiquillos. Y que no venga la sombra. ¡Ni me los lleve nadie! Casa vientre de mi madre, casa donde crear chiquillos y que no venga la sombra. Ni me los lleve nadie, ni me los lleve nadie. Casa vientre de mi madre, casa donde crear chiquillos y que no venga la sombra. Ni me los lleve nadie, ni me los lleve nadie. Casa vientre de mi madre, casa donde crear chiquillos y que no venga la sombra. Ni. Mi padrastro me decía la langosta porque al llegar a la casa me comía lo que pillaba. Él no sabía que era oruga orgullosa. ¡A punto de ser mariposa! Tanta hambre sentí que me fui a trabajar al cementerio. Con la plata que junté, me fui a comer una cazuela de papa con chuchoca. Con ensaladita chilena, con pancito que crujía, con una bebida de fantasía. Yo ahí chiquitita, sentadita con mi gran plato, mi servilleta y mi servicio en la mano. ¡Qué alegría era la que yo sentía! Quiero casa firme, aunque esté destartala. Quiero casa firme, aunque esté destartala. Casa donde crezca mi cantar. Casa que me cuide de la sombra. Queremos casa sólida, aunque esté destartalá. Casa beso, casa barco, casa sombra de árbol, casa que eche raíces para siempre, casa donde haya algo para siempre, casa cielo que me abrace las noches oscuras de mayo. Casa que me cuide de los vientos de la guerra. De los que están afuera. De los que están adentro. Llegaron los tiempos aquellos y en Chile se revolvió el gallinero. Se revolvió el gallinero, no me lo discuta. Que le lanzo todito el cancionero. Eso, toda la galla estaba alzada, cansada del hambre y la desigualdad, por todos lados la gente organizada. ¿Qué? Los comités de vivienda, sindicatos sembrados y en contienda. Eso. Comités de allegados, de arrendatarios, se arman soltando la rienda. Eso. Los campesinos alzan la voz. Se arma el Frente Popular, la revolución en libertad, la unidad popular. ¡La reforma agraria hace su entrada! ¡Queremos un mejor país! ¡Grita tú a la galla! Y por esos años empieza la historia de la pasionaria. Pasionaria empieza con la toma de San Miguel. Mucho habíamos llegado de allegado. Al principio mi potranquita no le interesaba esto de las reuniones. Ay, pero igual nomás fui con mi mami, po. Calladita, las dos nos sentamos en la última fila. ¡Vamos, cabrita! A ver, a ver, a ver, a ver, a ver. Que pasen al frente los vecinos que quieran cooperar. Y todos callados, apotingados, ni una mosca volaba cuando mi mami... ¡Ah!
¡Ay! ¿Qué pasa al frente de esa chiquilla tan entusiasta? ¿Cómo te llamas? Manuela Malasaña, Malasaña. ¿Malasaña? ¿Cómo los de la Liga del Calzado? ¿Pariente del Vicente? ¿De la del Mira? ¿Del Rogelio y la Herminia? Sí, po. Oh, ¡ay, chiquilla! Eres una de las nuestras. Necesitamos juventud con tu energía. ¡Ay, Malasaña, Malasaña! Manuela, Malasaña, Malasaña. Malasaña, Malasaña. Ese lunar que tiene el cielito lindo junto a la boca, no se lo des a nadie, tome mi niñita, que a mí me toca. Por esos años mi tía Lucila me lleva a trabajar de ayudante de zapatera. Chiquilla, se me pone los zapatitos, aunque le duelan sus patitas. La quiero ordenadita, limpiecita, dispuesta a aprender el oficio, ¿ah? ¿Eh? Aquí tiene un espejo, oiga. Dígame qué ve. A una chiquilla chica con la boca colgando. Bueno, para el deseo y cascabelera. En el corazón una jauría de perros contentos. Le ganó la carrera en la micro. Soy la jefa de la pandilla, puras mujeres. Apúrese, mi Manuelita, me la llevo a trabajar, mijita. ¿Y si mi papi se muere antes que vuelva? Le entró un mal al pulmón y no hay de vuelta. Yo no quiero que se muera. Él es mi madre selva. Me quedo sola como un dedo. Mi madre es dura como la carne cazuela el matadero. No conozco la textura de sus manos. No conozco menos las de su abrazo. Ya, no te pongáis quejosa, Malasaña Ariz, y eso se lleva en la sangre. Aquí, mi quiltramañosa, échese un perfumito y hacer el zapatito por Manuela. La tintura, la suavidad de la badana, las hornas y el martillo voy aprendiendo. Ni corta ni perezosa, soy rápida, discutidora como gallo de pelea. Y un día llega la huelga que nos cambia la vida. ¡Compañeros! ¡Somos animales de carga, señores! ¡Entramos a trabajar a las 8 y no salimos hasta las 12! ¡Luego entramos a las 2 y no salimos hasta las 8:30! ¡12 horas trabajamos, compañeros, y esto no es justo ni posible! ¡No hay cuerpo que aguante! ¡Ni huevón que lo resista! 3 meses dura la huelga. Nosotros resistimos. Aprende, Manuelita. Esta es la huelga más grande que haya habido, cabrita. Los obreros somos los que hacemos el trabajo. Mira, ¿te imagináis, cabrita, si nos juntamos todos y bajamos los brazos? Se para el país, Manuela. Alégrate, chicuela, somos fuertes, mi Manuela. Arriba los pobres del mundo, de pie los esclavos sin pan, y gritemos todos unidos, ¡viva la Internacional! ¡No quiero a mi Manuela en tontera con la Lucila! ¡Bolchevique atrevido! Muy enfermo estaré, pero sigo siendo el padre de la casa. Me la llevo igual, viejo tal por cual. Desarrollarse tiene la chiquilla.
le desobedezco a mi mamá. Yo soy fuerte, ella enclenque. Con mi papá, ¡shh! ¡Calleuque! ¿Dónde está la manuela? ¡Me la llevo! ¡Te doy la pelea, viejo matehuea! Papacito, cogollito, no me apreté al huerguero. Sabes, mi viejito, sueño con ser dirigente como mi tío Vicente. Cuando él y mi tía Lucila se suben al cajón y lanzan sus palabras de esperanza, se me abre el corazón. ¿Sabes, mi viejito hecho de acero? Me veo a mí misma en unos años más, colorada de puro alegre, hablándole a toda la gallá. Hablándole de ese mundo para todos, de ese mundo que hace su entrada. Entonces te quedas sin Riquelme endemoniado. Desde hoy serás Manuela Malasaña Malasaña. Y no hay pie atrás. Ya está llorando por cuestiones que pasaron el año en la pera. Es que tú no sabías. ¿Para qué quiere a su papá? Si me tiene a mí. A su lado siempre, Manuela. Mi madre falleció cuando yo era bien niño. Me quedé solo. Mi padre se fue varios años después. ¡Me siento solo! Mi hermano repartido, regalado, chincoles botados por tierra chilena. Donde una tía paré, pero a nadie le importé. A orillas de un cerro nos cascaba matiné, vermú y noche. Olvídate de estudio, olvídate de todo. Yo era perro callejero. Cuando llega mi padre me acusan, él se saca la correa, me castiga. Yo me arranco a perder. ¡Se me agarra! La espalda chicotea. A veces me arranco. Dos años montañando por los cerros ando. Libre. No me gusta que me controlen ni que me den órdenes. Porque yo viví mucho tiempo solo. ¿Entiende? Por eso me vine a esta toma. Lo único que sueño con toda mi fuerza es que voy a tener mi pedazo de sitio donde hacer mi casa y poder vivir tranquilo. Y tal vez vivir tranquilo con usted. Mi Manuela, ¿qué dice? Oh,
Una noche de primavera, un pájaro negro atravesó. El campamento cruzó. Sin hacer ruido voló. Nadie lo vio. Ojos verdes tenía. De las alas, niebla espesa le salía. Todo lo devoró. Pero eso yo aún no lo sé. Solo sé de tu cintura, Manuela mía. Tú ya no. Soy hembra libre, Tomás. Ay, ya salió la yegua yúcara. Certera de tu cuerpo caliente, Tomás. ¡Ay, mío! ¡Ay, mi estrella ardiente! ¡Ay, Tomás! Mi bestia trenzada. Suéltate la chasca. Escóndeme en tu pelo para que lo que viene no me encuentre. Tomás. Aquí estoy, Tomás. A tu lado. Siempre. A culiar, a culiar, a culiar, a culiar. El mundo se va a acabar. Quisiera ser pajarito para posarme en tu ventana y con una flor en el pico despertarte en la mañana. Jovencita era como fruta sabrosa, las caderas ampulosas, al hombre a su sed. No te hagáis el cucho que te estoy mirando. Quiero tener casa, si no te acomedís, no te doy la pasada y me importa un puso. Oh. Queremos casa. Para pegarnos una cacha. Ah. Queremos casa. Para pegarnos otra cacha. Ay, no, ya, ya, a ver. Queremos casa para criar como Dios manda a nuestros hijos. Tener lo propio, que no nos saque nadie. Cosas de humano que no se agacha. Cosas de humano que se levanta. Que se levanta con otro y con el alma canta. ¿Y de dónde eran esos hombres y mujeres tan valientes? De la legua venían. ¡Ja! De la Santa Adriana. Presente. De Lo Valledor. ¡Ja! De la Germán Riesco. Presente. Del Callejón de Lo Valle. ¡Ja! De la Pablo de Roca. Presente. Del Sanjón de la Guada. Ahora y siempre. Ahora y siempre. ¡Hasta la victoria! ¡Siempre! Mis compañeros, compañeras, nada de quedarse en las casas. Aguantamos, esperamos. ¡Desesperamos! El cielo ayuda, si uno ayuda a despercudirse, se ha dicho. Los domingos no me falta nadie al comité. Mucho hemos avanzado, sí, ¿no? Sí, sí, sí. Detectamos un terreno. Grande, ancho, buenazo. Cabemos muchos. Ahí llegaremos. ¡Será el reino de los yuyos! Los dueños están dispuestos a vender. Sí, pero la autoridad no apura la causa. Bueno, entonces a la calle tendremos que salir. Sí, sí, vamos. Partir al centro. Vamos, ir donde el alcalde. Vamos, llegar al ministro. Llegar hasta el presidente de la República, si es necesario. ¿Qué saben ellos de nuestro padecer? Nos tienen que escuchar. Agarra, señora, la guaguita. Ya, ya. Póngase los chiquillos al hombro. ¡A la marcha! ¡A la marcha! ¡Los fuimos, mierda! No tengo nada, no tengo nada. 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 No tengo nada,
no tengo nada, no tengo nada, no tengo nada, no tengo nada, no tengo nada, no tengo nada, no tengo nada, nada, nada. Llegamos al ministerio. Yo con mi vestido ajustado y cortito. En la moneda había un muro. Y yo... Y no, que se me raja la cuestión. A poto pelado quedé. Pero igual nomás me presenté. Nos tomamos el ministerio. Piso 14. Nos apagan los ascensores. Subimos por las escaleras. No tengo nada, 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 na, na, na. A ver, a ver, a ver, a ver, ¿dónde creen que van? ¿Creen que están en el campo? Elijan a dos de ustedes que los represente, el resto tendrá que esperar. El ministro los va a escuchar. Nos abre la puerta. ¡Y todos de guata arriba del escritorio! ¡Ah! Yo quedo frente al ministro. Nos mira con desprecio. Vamos todos sucios, hasta hediondos, creo yo. Si ya no hay ni agua en la toma de San Miguel. Nos limpiamos por aquí y por allá. Con decir que el poto no nos limpiábamos con papel de diario. Que amasamos harto rato para que quedara blandito. ¿Hace eso usted, señor ministro? ¡Casa! ¡Casa! ¡Queremos casa! Muy bien. Muy bien. Muy bien. ¡Solo 5 minutos! ¿Cómo que 5 minutos? Esto no se soluciona en 5 minutos. Usted no tiene idea de las cosas que a nosotros nos pasan. Llevamos un montón de tiempo esperando. Ahí los encuestaron. Él pretende pillarnos, pero nosotros somos más pillos que él. Claro que nos encuestaron, pues acá está la libreta. La señorita Joyce nos encuestó. ¿Y quién la autorizó? El gobernador. En la libreta está la plata y ahí están. ¡Casa! ¡Casa! ¡Queremos casa! Más respeto. ¡No estamos nada en la chacra! Señor, decir vivienda es decir hogar. Es afianzar el vínculo familiar. No se puede hablar de familia sin un mínimo de comodidades. Y no se puede hablar de estabilidad si el padre trabaja 8 horas, la madre las mismas 8, y después llegan a una posilga inmunda o una pieza sin nada. Después dicen que nuestras poblaciones son cunas de maleantes, que somos flojos, borrachos, que hacemos desmanes. Bueno, ¿qué se puede pedir si no tenemos hogares? Necesitamos soluciones dignas ahora, no mañana. El Perla mira para el techo. El Perla mira para el lado. El Perla quiere separarnos, romper el movimiento. Muy bien. Muy bien. Muy bien. Poco a poco los trasladaremos. Confíen. Pasan los meses, llegan las lluvias, no nos escucha nadie. Nos tramitan defraudando. Nos tiran por la pendiente. ¿Qué hacer? Dice mi taita. Todos los regímenes del mundo civilizados, sin excepción, repudian el desorden y la sonada. Y esto está desbandado. No puede ser. Nuestro gobierno, más que cualquiera otro en la historia de Chile, se ha preocupado de los más vulnerables de la patria, de levantarlos y darles una vida digna. Hemos sido padres cariñosos de los pobres de Chile. Detrás de esos manifestantes que se toman sitios de otras personas, chilenas y chilenos esforzados que poseen sus tierras legítimamente, se esconden autores intelectuales con nombre y apellido, irresponsables, que quieren llevar agua a sus molinos. Aquí se mezcla la demagogia y el aprovechamiento político de las necesidades de nuestro pueblo. ¡Gracias!
reuniones mucho diálogo y discusión. Que yo quiero esto. Que yo esto otro. Que no es así. Que sí. Contigo no. No va a resultar. Que sí. Que no. No. Que nunca se deciden los... Al final, la meta clarita como el agua. Viendo la fuerza que tenemos, tomamos los acuerdos. Haremos una toma. ¡Bravo! ¡Valiente! ¡Choreado! ¡Organizados! Fue noche sin luna. Con el frío de la madrugada. El Tomás partió en medio de la noche a avisarle a todo. Como los viernes en la noche y fiestoca es buen día. Un micrero amigo el encargado de traerle chiquilla a los pacos. Tomarse alguna cosita, distraerlo. Despejar el camino. Algunas mujeres van montadas a caballo, otras montadas en carretones. Hay que ponerle goma a la rueda. Envolverle la pata a los caballos. El silencio debe ser total. Somos sombras en la noche. Sombras que avanzan. Sombras que sueñan. Ya no hay reproche. Compañero, compañera, al terreno, ya llegamos. Alerta, alerta, me copia. Un grupo de familias calle Peras ha invadido los terrenos de Santa Rosa. Envía de inmediato un pelotón de hombres para el resguardo del orden público, de la propiedad privada y para controlar cualquier desacato a la autoridad. A impedir cualquier desmando a los indigentes. Arrestarlos nomás si es necesario. ¿Me copió? Llegan los pacos. ¡Rápido, nos corretean! ¡Váyanse a sus casas, callamperos! ¡Eso es lo que queremos! ¡Casa! Llegan por un costado, nos hacen una emboscada, nos pillan, nos corretean, nos golpean. Corremos asustados, pero no amilanados. El fuego se hace presente con su lengua y su terrible apetito. Cuéntame, cuéntame, se está quemando el Pedro, cuéntame, Pedro, cuéntame, Pedro. ¡Cuéntame, Pedro! Ese día, mi hombre se quemó. Lo lloro todavía. A los cielos ya partió, como frondoso árbol caído. Cuando creíamos que ya todo estaba perdido, llegan los de la toma de San Miguel y rodean el lugar. ¡Miren! ¡Los pacos corren a perderse! Al final, un mar de banderas chilenas y un viento a primavera. Quedamos machucados, heridos, quebrados, pero se logró nuestro objetivo, que era instalar nuestras carpas y banderas. El viento sur trae canciones. Todos los malos presagios se retiran. La muerte ya no existe. Y en ese momento no éramos ni chunchos ni colocolinos, ni mapuches ni huincas, ni evangélicos ni católicos. Éramos uno, uno con todo lo que existe, mierda. ¡Pasionaria! ¡Pasionaria, pasionaria, flor hermosa, libertaria, hembra libre, esa canaria, brava, bella, la corsaria! Pasionaria, pasionaria, flor hermosa, libertaria, hembra libre, esa canaria, brava, bella, la corsaria.
tu madre. Muñequita. ¡Ay! Muñequita, ¡suéltame, perro cuyao! Yo te quiero. Hola. De verdad. Oiga, tiene un mosquito ahí, está que se lo. Muñequita. Fue mi vida una ilusión. ¿Cuántas veces he querido ver de verdad? ¿Cuántas veces he soñado con tu amor? Pongo yo a pensar que yo ya sin tu amor no vale la pena morir por ti. Ay, partí de Colá a la toma de la pasionaria. No conocía a nadie. Andaban unos universitarios voluntarios ahí ayudando en el medio de la noche. Y uno de ellos me pasa un... Toma, señora, un nylon. Eso, un nylon. Nylon. Un nylon, bushy. Tomé el nylon, lo miré para allá, lo miré para acá, no sabía qué hacer con el nylon, así que me puse a copuchar. Ay, y vi que todos tenían una especie de carpita y yo de una los copié y me quedó tiki-taka. Claro que no más alta que una mesa, pero como yo era chica que había de más, po. Claro que yo, con mis 20 piticlines, estaba más preocupada de mi guatón que no me había venido a ver que de la carpita que tenía, po. Llegó el guatón con su andar de tortuga, a punto de llorar y su pera tiritar. ¿Ya hasta ahora venís llegando, guatón? ¿Pero cómo iba a venir anoche? Me daba susto. ¡Pero te traje comida! ¡Toma, Rosa María! ¡Ay, te quiero, guatón! Y no me van a creer, pero como que la toma de la pasionaria... A mi guatón lo envalentó, ¿no? ¿Qué guatón me daba? Matiné, vermú y noche. Y el guatón me tenía de un todo. No me faltaba de un nada. Y todas las noches me decía... ¡Gusta repetirse, Rosa María! O bien ya puedo dormirme. Ay, no, duérmase, no va, mi guatón. Ay, qué bueno. Ay. En esa época, a todos los niños que nacieron... Le decían los hijos de los yuyos. ¡Ay, un guatoncito rico, mi amor! Hay que formar comisiones, compañeros. Cada sector tiene que tener su delegado. Cada 10 carpas, un delegado. Mira, él responde ante el comité. Y los del sector norte que paran el escándalo en las noches si no se han retobado, ya dije. El sector 6 dicen que vive una galla que es bailarina de cabaret. Se junta con otra, se dan vuelta al revés y le hacen el San Andrés. Yo soy la mosca sol, yo soy la mosca sol. Vete pa' acá, Pedro Tornol, que te hago la del cintor. Esta galla baila mi lucha arriba de las mesas, se alumbra con la luz de las velas. Toda la población se cachetea mirando la sombra y ella se menea y todo se va, vean. Es que tú me vuelves loco, yo por ti vivo en la juerga. Si me deja poco a poco, me meteré la guerra. Igual mi cara colibrí, te quiero besar el sol. En este bosque frondoso, donde abundan las flores frescas, yo quiero besarte gustoso. No te juntas tu teta, no rima, pero puta que rica la mujer. Que se vaya la mosca sol, que se quede. Que se vaya la mosca sol, que se quede. Que se vaya la mosca sol, que se quede. Que se vaya la mosca sol. Bueno, queremos darle las gracias a los curitas por compartir con nosotros los más pobres de este Chile. Gracias, compañeros curas. Gracias, curita. Agradecemos también a los senadores y diputados que se han arremangado las camisas y han dormido en nuestras rucas para que los pacos no nos saquen. Sí, pues. Compañeros senadores y diputados. ¡Presente! ¡Ahora y siempre! ¡Ahora y siempre! ¡Hasta la victoria! ¡Siempre! Agradecemos también a los artistas del Ballet Nacional por traernos tan buen espectáculo cultural. Bravo. Oye... Bonita las bailarinas, ¿o no, compañero? Oye, cuidado, cabrito, no te pongáis machista. Ah, sí, bueno. También agradecemos a los compañeros universitarios. Y compañeras, por supuesto. Compañeros y compañeras que han trabajado codo a codo con nosotros. Algunos hasta han encontrado su pierna suave aquí en la pasionada.
Así tenemos que hacer la patria, compañero. Una patria para todos. Una patria solidaria. Construir al hombre nuevo. Y a la mujer nueva, pues, Tomás. Nuestro pueblo no puede echarse el cachureo. La conducta moral de todos es importante. Tenemos que estar a la altura de lo que construimos. Nosotros, puro trabajar, ¿por qué la pala, qué los serruchos, qué los martillos? Sudar, soñar, sin descansar. No tenemos luz, no tenemos agua. No tenemos dónde hacer nuestras necesidades. En un tarrito nomás, total, igual agradecido que al potito. Oh. Sí, pues después hacíamos unos hoyos por sector. Y un día, la señora Clara, que es la manta guatona. ¿Cierto, Clarita? ¡Ay, cierto, mijita! Se mete al cajón. Se sienta. ¡Y lo que se cae! ¡No teníamos cómo sacarla! ¡Uno, dos, tres! ¡Gracias, mijita! ¡Entre todos la sacamos! Nos mojamos para el invierno y tierra en los veranos la mascamos. El sueño de casa es fuerte y nos mantiene parados trabajando, trabajando. Nos mojamos para el invierno y tierra en los veranos la mascamos, la mascamos. El sueño de casa es fuerte y nos mantiene parados trabajando, trabajando. Nos quedamos cuando cae la noche. Harto rico para hacer guaguitas. ¿De qué se queja mi hijita? Vamos, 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 vamos. Vamos, vamos, vamos. La tracalá de guaguitas van naciendo. Cosita más linda. Nuestra guaguita, ¿cuándo, mi potranquita? Ay, tan porfiada que me salió mi bestia trenzada. ¿Sabe? Sueño con una Manuelita chiquitita y encachá como su misia, ¿eh? Con su ojo y los míos. ¿Eh? ¡Porfiada! Oye. Ellas van a ser en un mundo tan distinto al nuestro, tan distinto al de nuestros taitas, uno... donde va a poder abrir las alas, ser lo que quiera, ir a la universidad, vivir con dignidad. ¿Se imagina? ¿Usted sueña, mi Manuela? Ay, ya habrá tiempo, Tomás. Cuando nos entreguen los terrenos definitivos, cuando tengamos la luz, el agua, cuando tengamos una casa para vivir y parir como Dios manda. Tomás. ¿Tomás? Y el tiempo no llegó, mi pajarito. Mi cogollito de alelí, suspiro carmesí. Mi barca de agua no alcanzó a recibir tu nado estrellado. Mis brazos se quedaron sin tu calor anaranjado. Amadito de mis sueños de belleza. El tiempo no nos alcanzó. Compañero, está nevando. Hay que hacer fuego para que las carpas no se vengan abajo. Rápido, hay que moverse.
La gente sigue jugando como loca con la nieve. Al principio todo es alegría, todo novedad. Pero poco a poco todo se transforma. Y esta es la noche más triste. Del 70, nos quedamos de amanecía. La tercera es la vencida, como decía mi tía Lucila, con el alma floría. La esperanza crece en nuestros corazones. ¡Eso! Papacito, cogollito, me estáis mirando desde el cielo. ¿Sabís, mi viejito? ¡Soy feliz, mi viejito! Vayan a sus casas con la alegría sana de la limpia victoria alcanzada. Es
esta noche, cuando acaricien a sus hijos, cuando busquen el descanso, piensen en el mañana duro que tendremos por delante. Cuando tengamos que poner más pasión, más coraje, para hacer cada vez más grande a Chile y cada vez más justa la vida en nuestra patria. Algo va a pasar, algo va a pasar. Alegre sortilegio, vamos a invocar. ¡Hey! Vamos a invocar, vamos a invocar. Bajo de agua que canta seremos llamar. Vamos a invocar, vamos a invocar. Nunca voy a olvidar ese día. Tomás subió al estrado donde habían participado los artistas de Chile para nosotros, para los más pobres de este Chile. Compañeros, compañeras, de tantos años de anhelos y luchas, no tengo vocación de mártir. Soy un luchador social que cree en la vida y cree que el hombre puede ser amigo del hombre y en que merecemos, porque estamos vivos, simplemente disfrutar de eso que nos hace hombres y mujeres libres y dignos de esta tierra. Cientos de miles de chilenos abrazaron los grandes valores de la humanidad. Y estos tendrán que prevalecer y nunca ser destruidos. Cambiarán de forma, sí. Pero respirarán siempre en algún rincón del alma. Por eso he luchado con la ardiente pasión que me quemó la sangre. Tal vez me equivoqué mil veces, pero aquí estuve, entero. Mi alma hecha bandera, mi corazón latiendo como caballo que corre tras el viento sur de mi infancia. Hoy me buscan a mí, no a ustedes. Y me despido. No quiero que nada malo les pase por mi responsabilidad. Ustedes, compañeros, compañeras, camaradas, no son responsables de mi pensamiento libertario. Vendrá otro tiempo, más temprano que tarde, en el que volveremos a abrazarnos. Amigos, amigas, ¡abrazo con todo el peligro de estar vivo, mierda! Mariposas con sus ojos en la sala, acercando este reino a la luz. ¡O
Tomás, ¿estás ahí? A tu lado, Manuela. A tu lado, siempre.